Талах мас уонна куобах кэпсээн. Талах аһылыктаах ойуоккалаан оҕонньор кыстаабыт тыатыттан тахсан ырааһыйаҕа тиийбит. Арай саһылкаан эдьиийкээн уун-утары тахсан кэлбит. «Ханна ойдун, куобахчаан?» диир саһыл. «Ырааһыйаҕа туох баарын көрө баран иһэбин» диэбит куобах. «Онно эн аһылыгын талах талах мас суоҕа чахчы, хата, көлүйэ күөлүн кытыыларынан талах мас баар буолар» диир саһыл. «Саһылкаан эдьиийкээн, хата миигин сирдиэҥ дуо?» диэбит куобах. «Чэ, сирдээн илдьиэм даҕаны, мин кэннибиттэн батыс» диир саһыл. Өр-өтөр буолан баран үрэххэ тиийэн кэлэллэр. Үрэх уутун кытыытынан мааны талах мастар үүнэн силигилээн тураллар эбит. Куобах ону көрөн үөрэн чаҕылыс гына түһэр. «Баһыыба баһаама буоллун эйиэхэ, саһылкаан эдьиийкээн!» диэн махтанар куобах. «Эн аһылыккын булан баран миигиттэн куотаары гынныҥ дуо?» диэн саһыл кыыһырар. Онуоха саһыл куобаҕы ууга хаайан туран саба түһээри куттуур. Куобах ууттан куттанан барыах-кэлиэх сирин билбэт, кумуччу туттан олорон эрэ эмискэ туора ыстанар. Талах мас анныгар субурус гынан хаалар. Саһыл талах маска иҥнэн хаалар. Талах мас быыһынан куобаҕы көрдүү сатыыр да, булбат. Онуоха куобах кырата бэрт буолан талах аннынан субуруйа турар. Онон талах мас куобах аһылыга эрэ буолбатах, кини саһар, хаххаланар сирэ эбит. Онтон ыла куобах саһылтан саһар, талах мас быыһыгар олорор буолбут үһү.